Macam hari-hari kita bernapas biasa, kita tidak tahu pun macam mana cara kita bernapas. Kita tidak terpikir pun, hanya kita tahu kita bernapas. Tarik saja. Tapi dalam ilmu Reiki kita akan belajar kita punya pernafasan. Okey. Dalam pernafasan ilmu Reiki kita ini untuk pembersihan, untuk membersih dalaman kita yang kotor. Katakanlah you sakit sakit badan, you nak buat pembersihan badan. So kita ambil tenaga alam, iaitu udara. Kita tarik nafas melalui hidung. Okay. Bila kita tarik nafas dalam sebanyak mana yang you dapat. So bila kita tarik nafas, kita punya perut, kita punya perut dia kembang. Pasal kita tarik nafas, penuhkan nafas itu di perut. Tahan nafas itu, jangan dulu buang. Kita tarik, tahan di perut. Lepas kau sudah tidak boleh tahan, sudah perlahan-lahan hembus melalui mulut. So bila you sudah hembus, perut you sudah kempis. Sekempis-kempis yang boleh, you kena keluarkan semua nafas udara yang you hidup tadi, yang you tahan di nafas, dan buang melalui mulut. So untuk senang, okay, tangan kiri letak di perut, okay, tangan perut ada duduk, okay, tangan kanan, ni jari kanan tak di hidung, okay, praktis saja. Tarik nafas melalui hidung, tarik, tahan, hembus, tekan. Bila hembus, tekan perut sampai keluar semua angin tadi. Okey, kena praktis. So nanti saya bagi tahu kenapa buat begitu. Tarik nafas, tahan, up to you. Kalau kau kira 1, 2, 3, 4, 5, setakat mana yang boleh tahan, hembus. Pelan-pelan hembus. Kalau ikut kiraan, tarik nafas 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sekarang perut sudah kembung, penuh angin. Tahan 2, 3, 4, 5, 6. 6, lepas tu hembus perlahan-lahan 9 kiraan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sampailah kita habis. Okay. So mula-mula buat ini memang you pening kepala. Itu sebabnya dia kena praktis tiap tahun. Tarik nafas, tahan, hembus. Jangan hembus satu kali. Pelan-pelan kasih keluar sampai kempis tu perut. So picit tu perut sampai macam itu kulit perut sama belakang tu bertindih. Mula-mula kalau tarik nafas itu perut kembung penuh angin. Tahan di sana, kiraan 6. Perlahan picit, hembus, kasih keluar dia 9 kiraan. So ini you kena paksa. So you olahlah cara yang you senang, sedapat mana, banyak mana yang you nak masukkan dalam perut. Okay. Tarik, tahan, hembus.
So, you basa ya, you ingat masa you tarik nafas, you punya perut kembang, you punya dada kembang, karena masa itu you nak buka, okay, seluruh badan you daripada, wah, so badan you jadi bulat begitu, kosong, nampak kosong, banyak sudah udara masuk. Okay, you kasih biarkan udara itu, maksud dia untuk you tahan supaya udara yang tahan tadi di perut you, dia boleh ada masa untuk menjalar seluruh tubuh you. Okay, dan you hembus pelan-pelan melalui mulut, pastikan semua keluar. Okay. Okay. Tujuan dia ialah kita menggunakan tenaga alam. Bayangkan kalau sebaik-baiknya kalau kau musim tropis boleh di buka pintu awal pagi, terutamanya ranau yang sejuk embun dia pagi-pagi, you buka jendela you awal pagi, you berdiri di sana, you tarik nafas, niatkan, bayangkan you tarik udara daripada luar yang bersih masuk dalam badan. Tahan di sana biar udara yang bersih itu dia menyeluruh badan you. You boleh rasa sejuknya udara di sana. Lepas tu sudah tahan, lepas tu kau buang balik. So, tujuan dia ialah kita menggunakan udara, iaitu tenaga alam masuk dalam badan kita. Kita tahan, masa kita menahan badan itu berbuka, udara yang kita hidup itu menjalar, merayap di seluruh tubuh kita. Tujuan dia ialah untuk udara itu ambil segala yang kotor di dalam badan kita. Musim kita menahan itu di situlah dia kutip semua yang kotor di dalam badan kita. So, bila dia sudah kutip yang kotoran dalam badan kita, udara yang bersih tadi itu, dia sudah, kita boleh bayang dia sudah hitam. Pasalkan badan kita kotor. Okay, dengan segala kesusahan hati, dengan segala kita punya kerisauan, dengan segalanya sumpahan orang, dengan segalanya amarah kita, itu yang kita panggil adalah bad energy dalam badan kita, sudah menjadi toksin daripada makanan kita. So, udara yang bersih tadi dia akan bersihkan, dia akan cuci. So, udara yang tadi kita tarik tu sudah jadi hitam, slowly kita buang melalui mulut. So, dia punya scenario sini ialah udara bersih kita masukkan dalam badan, dia kutip segala kotoran dalam badan kita, sudah jadi hitam, kita buang melalui mulut. So, ini kita kena kita panggil pernafasan 769 untuk membuang segala kotoran, bad energy, sumpahan orang, apa saja yang ada dalam badan kita, segala penyakit, segala kesakitan. So, kita boleh ulang berapa kali saja kita sampai badan kita terasa ringan. Kalau you buat ni, you akan terasa ringan. Boleh ya, ini kena praktis. Pasal pada masa nanti bila you merawat diri you sendiri ataupun merawat orang, inilah yang you amalkan. Cara dia iaitu you tarik nafas, you tahan, you berniat untuk membersihkan tubuh daripada segala ancaman, daripada semua pemikiran negatif, semua pemikiran yang tidak bagus. Okey, bersihkan seluruh tubuhku. Okey. So, bayangkan itu tadi daripada kepala dia bersihkan pemikiran kita yang kotor, semua apa yang kita nampak dia bersihkan, dia bersihkan cakra-cakra kita. Okey. Pasal cakra kita pada masa bila kita punya
dia selalu tidak bersinar karena kena tindih, kena timbus oleh energi-energi yang tenaga-tenaga yang tidak bagus, yang datangnya daripada amarah, yang datangnya daripada pemikiran kita, kerisauan kita, daripada menyala orang, memfitnah orang, daripada semuanya membunuh binatang. So semua itu yang menjadi kekotoran di badan kita, kesilapan yang ada. So inilah cara pembersihan kita punya. Okay. So kalau kita buat untuk diri kita, tarik nafas, tahan, niat saya bersihkan segala kekotoran ataupun bid energi dalam badan saya. Okay. Lepas tahan, hembus. So ini adalah cara pembersihan diri. Okay. You boleh juga tarik nafas, tahan, damaikan, seimbangkan gelombang dalam badan je. Okay, segelombang. So you bukan gelombang. Pasal masa you marah ni, duk-dik tu. So you buat pernafasan ini, tarik nafas, tahan, hembus. Tarik nafas, tahan, hembus. Kalau you sudah biasa, you rasa badan you semua tenang. Kadang-kadang you sampai tertidur pasal terlampau bila kau sudah keluarkan, pasal tenaga yang sudah membuat you tadi gelisah sudah akan macam. So demikian juga ini kau boleh buat untuk diri sendiri. Masa you untuk membuat rawatan kepada orang lain pun begitu juga. Bukan dia yang you suruh bernafas. Okay? Dia bernafas macam biasa saja, tetapi you sebagai perawat, you yang kena buat tarik nafas, tahan. Pasal di situ bila you tahan, di situlah you akan merasakan getaran-getaran daripada orang itu, panaskah, sejukkah, keraskah ataupun itu. Dan di situlah you akan berniat. Masa you menahan nafas tu, you niat untuk membuangkan segala kotoran, segala sumpahan yang berada dalam tubuh si anu dan si anu ini. Terus you buang nafas. Okay, buang nafas, ya, hembus nafas melalui mulut. Dan ulang sampai you rasa badan dia tiada sudah sangkut. Okay. Berapa kali you buat terpulang sama you sendiri pandai berapa kali, berapa lama pun terpulang kepada you. Yang pernafasan pun begitu juga, berapa lama you boleh tahan terpulang sebanyak itu. Tapi itulah sebulih-bulihnya biar tahan lama. Pasal bila you tahan lama, okay, minimum 6 kiraan, you boleh banyak, niat you boleh banyak cepat. Kalau pendek pun tidak apa, you boleh ulang-ulang. Faham kan? Okay, praktis sementara saya minum, praktis bernapas saya. You boleh ajar anak-anak, boleh ajar tu bernapas. Dan next one kita akan belajar puasa bayangan. Boleh kan? Tempat renang tu sedap tu kalau buat pernafasan begitu, pasal dia punya udara bila kau hidup sejuk saja rasa udara masuk di dalam badan. Okay. Pagi-pagi lah tu. Pagi-pagi berapa?
Ataupun bila-bila masa pun kalau kau nak biasakan boleh, pasal mula-mula memang rasa penat. Ada yang sampai termuntah. Bila buat pernapasan ni. Bila sudah biasa, pasal kita bernafas tidak kiraan, kita nafas saja, kita sesuka hati saja bernafas, kita tidak sadar pun yang kita bernafas, kita tidak sadar pun yang kita masukkan, ambil udara dari luar. Tapi bila kita buat begini, ini pernafasan ultra. Orang bilang ada yang panggil pernafasan ultra, ada yang ambil pernafasan 769. Gitu. So yang ini you boleh praktis, praktis sampai you selesai. So dan masa you buat ni, cuba rasa macam mana perbezaan you masa you buat tu. Terutamanya you boleh juga cuba masa you macam tengah marah, ataupun tengah sakit hati, pergi sudut sekejap di tempat ataupun duduk kalau duduk di kaunter, kalau duduk di meja, orang tidak tahan pun, tidak nampak pun, you just duduk di meja, seolah-olah you bernafas, you boleh pejam mata, you boleh set, kalau you nak set, buka mata pun boleh. Tapi saya selalu suka tutup mata, kalau saya lah. So you boleh duduk di meja, tungkat dagu ke begitu, jangan saja menyandar, pasal kalau menyandar kita punya badan tidak macam ada halangan untuk berkembang. Belakang kita tidak terantak. So kalau kita berdiri itu, biasanya tangan kau simpan di atas paha, kaki pijak di lantai supaya you selesa, tidak penat. So letakkan kaki di tapak kaki di lantai, duduk. Kadang-kadang kaki kita tidak sampai kalau duduk di kursi kan, so kita suruh duduk depan sikit sampai kaki kita pijak lantai, dan letak tangan di paha. Then kau boleh buat tangan kau begitu di paha begitu, tangan kau sini, dan tarik nafas. Tahan, hembus, tarik nafas, tahan, hembus, tarik nafas. Saya bayangkan nafas yang saya tarik itu adalah lampu cahaya yang terang masuk di hidung saya. Jadi udara yang saya hidup itu adalah cahaya. So masuk dalam badan saya, tangan saya tahan, dia cari segala kotoran dalam badan saya, semua pelusuk dia cari, dia kutip. So saya buang. So at the same time you guna kuasa bayangan you dengan pernafasan. Tarik nafas, bayangkan cahaya bulat masuk di dalam badan, dan cahaya itu dia akan menerangi seluruh badan, dalam badan, mencari penyakit-penyakit yang tersisip di isi kita, di nadi kita, di jantung kita, di mana saja, cari, pas tu buang. Cahaya itu sudah jadi melap, sudah jadi asap hitam, dan buang. Itu cara dia. So kuasa bayangan kita boleh bayang, kita boleh bayang apa yang kita hidup itu, kita sedut melalui napas yang kita tarik melalui hidung itu, bayangkan dia sebagai satu lampu, cahaya yang terang. Bila masuk di dalam badan kita, dia boleh nampak semua apa yang kotor badan kita, dia cari.
sampai dia cari. Bila dia cari, dia resap. Dia rasap apa yang kotor, dia ambil. So itu sebabnya cahaya tadi jadi gelap. So kita buang, kita ambil lagi balik sampai kita rasa tempat badan kita yang kotor itu sudah bersih. You boleh juga praktis. Bila you tarik nafas tu, kau terasa macam sini yang sakit, ataupun sini yang sakit, ataupun sini yang sakit. So bawa nafas ataupun yang you tarik tadi ke tempat yang sakit. Katakanlah di sini sakit, kau tarik nafas, kau letak tangan you di tempat yang sakit, tahan, bayangkan dia kasih bersih segala yang di sini sakit. Lepas tu buat. So itu cara dia untuk bersih. Katakanlah masa itu you sakit perut, period kah atau apa-apa, nak so tarik nafas, tahan, tumpukan yang nafas tadi yang ditarik itu ke tempat yang sakit. Bayangkan nafas itu dia kasih bersih yang tempat yang sakit tu. Lepas tu hembus. Ini cara dia tenaga penyembuhan tenaga alam. Kita guna udara tadi, cahaya tadi untuk membersih benda yang di dalam badan kita ataupun benda di badan orang yang sakit. So now kita ulahkan, kita perbagaikan. Bayangkan, tenaga apa lagi selain daripada cahaya? Apa lagi tenaga yang ada di luar sana? So katakanlah you bayang air. Now kan ada waterfall. So tarik nafas, bayangkan waterfall itu. Masa you tarik nafas, bayangkan air terjun, sekarang sedang gedabak di atas kepala. Dia cuci segala yang kotor di dalam badannya. Hembus. You boleh bayangkan you tengah mandi juga di sungai ataupun di paip kah, ataupun bayangkan tarik nafas, bayangkan air pencuran tu dari atas kepala dia bersihkan dalaman you, cuci apa yang kotor, apa yang hancur, hembus. Tu kuasa. Saya itulah sejak tenaga alam banyak. Kita ada cahaya, kita ada air, kita ada apa-apa pun yang ada di luar sana, kita boleh guna itu. Dan yang saya suka guna selalu ialah saya bayangkan telur. Telur ayam. So masa saya buat pernafasan begitu, saya niat untuk membersih diri saya. So saya pegang telur, bayangan katakanlah saya bayangkan saya pegang telur, tapi tiada telur sini. Saya hanya bayangkan saya pegang telur, tarik nafas, tahan, telur ini saya larikan dari atas kepala, niat untuk masukkan segala penyakit, segala kotoran, segala sumpahan orang, sehasat dengki orang dalam telur. Saya pusing masukkan. So bila saya rasa telur itu sudah penuh, yang ini kita pegang, genggam telur itu, hembus. So at the same time telur ini kita buang. Cara dia buang ialah jangan terus buang gitu. So
Lepas kita begitu tahan, mau hembus, kita bayangkan telur ini pasal penuh penyakit, kita buang. Kalau di Ranau ada sungai nggak? So bayangkan sungai itu, telur ini you buangkan di sungai. Tapi jangan buang begitu saja. Imagine kau buang, masukkan tangan you di air sungai itu dan sampai ke bawah sekali, di dalam sekali, baru you lepas. Asal telur ini sudah you masukkan, sudah you kutipkan penyakit, mungkin ada jin dalam tu, mungkin ada sihir masuk dalam telur itu. Kalau you lepaskan di luar, orang lain langgar, dia kena. Siapa tahu anak atau husband yang ada kata-kata tu, dia terlanggar, dia akan dapat sakit tu. So itu sebabnya kita buang telur itu di sungai, depan sungai. Ataupun bayangkan you nak kuburkan, ada lubang, you kuburkan telur itu dan timbus balik. Faham kan? Ini dia. So ini yang kita guna dalam segi pernafasan tu, berfikir dah sentan. Boleh sudah faham tu? Boleh sudah praktis? Boleh sudah. Tes banyak kali. Praktis. Ini minimumnya you kena praktis untuk 21 hari. Lepas you atiuman nanti, you kena tiap-tiap hari you buat 21 hari. Barulah you rasa affirmation, apa nama dia tu, affirmation dalam Melayu untuk mempertahankan, untuk menguatkan apa yang kita aman, untuk dia bertapak kepada diri kita.